ita ukun an to'o tinan 20 resin ne'ebé buat ida dehan hanesan ne'e, hanesan to'os natar karik. Ohin bele halo, aban halo uitoan, bainrua halo uitoan. Tinan ida halo mudansa ida, tinan ida halo mudansa ida. Ne'ebé buat ida dehan, ita agora di'ak lalais mós. Ita-nia moris ne'e, balu moris di'ak, balu seidauk moris di'ak. Balu sei abandona. Halo mudansa, mudansa ita-nia nasaun ne'e tenke ba mudansa, ba tinan ida mudansa. Povu mós hanesan ida rua mudansa, ida rua mudansa. Ida-ne'e mak foin di'ak. Edukasaun, estrada, ita-nia nasaun, maju hanesan ema nia nasaun. Ida-ne'e mak ita hakarak dehan be halo mudansa ne'e. Tenke ida esforsa an di'ak entaun nia bele buka fali para hetan. Maibé ohin loron ita hetan mós sei kusta uitoan tanba agora modernu. Nu'udar foin-sa'e, nasaun atu dezenvolve ba oin ne'e presiza ukun-na'in sira unidade tiha lai, liuliu ba sira ne'ebé funu-na'in, lutadór ba ita-nia nasaun Timor-Leste nian ne'e, sira unidade tiha lai mak foin, ha'u sente foin ita-nia Timor-Leste ba mudansa ba oin. Husu nafatin ba na'i-ulun sira, liuliu ba governu ida agora, atu kria kampu de traballu, no harii ka aumenta tan eskola iha fatin ne'ebé mak iha liuliu iha área rurais. I depois mós ba estrada nian. Iha ne'e, iha 12 distritu hatene katak ami-nia RAEOA ne'e espesiál. Maibé sente to'o agora estrada ne'e sei nafatin iha vila de'it. Selama ini di Oekusi perkembangan untuk kemarin sudah ini tahun sudah tiga kali di Oekusi. Barang-barang kami juga beli habis. Karena Oekusi itu memang baik sekali. Waktu dulu kita dengan ini perkembangan tidak sama, hanya sekarang. Sekarang ada. Ada perubahan. Perubahan. Saya sampaikan pemerintah supaya melihat siapa yang belum dapat orsamentu dari pemerintah harus melihat supaya besok lusa harus dia berkembang sampai di situ. Loron proklamasaun independénsia nian ba dala 49 nian. Ha'u hanoin ida-ne'e, hanesan Timor-Leste hanesan nasaun ne'ebé maka foin mak ukun an, maibé hanesan joven ida ha'u-nia haree katak dezenvolvimentu ne'ebé mak la'o ona iha Timor-Leste ne'e, iha balun komesa la'o ona, i iha balun mós seidauk la'o be ho di'ak. Tanba ne'e hanesan joven ida, ha'u husu ba ita-nia governu atu tau matan liuliu ba iha área edukasaun ninian, no mós infraestrutura ninian. Tanba dala ruma iha área rurál sira, kondisaun estrada ladún di'ak, entaun difikulta sira atu halo movimentu ba mai. I depois kria mós kampu de traballu ba joven sira tanba agora daudaun ita hotu haree katak realidade ne'ebé akontese Timor ne'e, joven barak maka hamosu konflitu ba malu. Ida-ne'e katak dala ruma hanesan husi parte ida-ne'e hanesan ita kuandu la iha servisu, ka la iha atividade ida ne'ebé mak ita atu halo, ita-nia hanoin ne'e la iha. Entaun ita tenke hamosu mak konflitu. Ida-ne'e entaun konflitu ne'e beibeik, beibeik sei aumenta. Entaun, oinsá ita bele redús konflitu ida-ne'e, ita tenke kria dezenvolvimentu sira-ne'e ho di'ak, nune'e povu bele moris ho hakmatek. Tombo ese, governu kan tau famatan neu kau, meu na bala. Tá loras i, governu tau matan tiha neu kau, ne'ebé ajuda kau, he umsa, meu poko, ok biakina on matan.